Noyabr bir künü Aqmescitteki Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ salonında İslâm bilgileri boyunca Altın nesil yarışı olıp keçti. Bu kibi yarış endi ekinci kere ötkerile. Tedbirniñ başında Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev sözge çıqıp, yarışqa qoşulğan iştirakçi ve kelgen musafirlerni selâmladı. Ocalarımızın yaptığı işleri size aqşamacaz anlatsam, anlatıp olamam. Amma, vallahi sizin önünüzde diz çökmeden başqa yapacaq şeyimiz yoqtur. O qadar bir razıyıq ki, Allah razı olsun. Çünki 20 senede yapamadıqlarımızı bugün bizim ocalarımız bunları dört-dört yerine ketirmekteler. Allah nazardan qorçalasın, zorluqlardan ve engellerden saqlasın. Allah önümizi her zaman açıq eylesin. Ondan da ğayrı, balalarımızğa diniy terbiye bermek eñ esas vazifelerimizden biri olğanını qayd etti. Mezkür belgi yarışınıñ seçüv turlarından keçip ve finalğa yetken on eki, 16 yaşında on bala iştirak etti. Olar Qırımnıñ farqlı köşelerinden kelip, din ve qırımtatar tarihı, medeniyeti saasında aylar devamında alınğan belgilerni numayış ettiler. Yarış dört turdan ibaret edi, İslâm iliminden 12 mevzudan ğayrı, iştirakçiler ayrı mevzularnı seçtiler ve onı incelep ögrendiler. Din, ilâhiyat ocalarından ibaret olğan jüri taqımı iştirakçilerniñ bilgi seviyesine yüksek qıymet kestiler. İslâm ilimleri Qalay qız medresesiniñ müdir muavini Alime Abdulmeinova yarış iştirakçileri medrese talebeleriniñ seviyesinde bilgili olğanlarını qayd etti. İlim yarışınıñ neticesinde birinci yerge Boğurça qasabasından kelgen Ayşe Velilâyeva nail oldı. O, ocasına öz minnetdarlığını bildirip, ğalebe qazanğanından eyecanını gizlemedi. Men birinci yer qazanğan içün pek quvandım. Çoq azırlandım, zor edi, amma. Buna baqmadan, men birinci yerni qazandım, pek quvandım, pek. Ekinci yerni Qalay qasabasından kelgen Zudiye Resulova qazandı. Gülizar Aşirbaryamova talebeniñ neticesinen memnun qaldı ve Zudiye bilgige ıntılğan ve ğayretli qız olğanını qayd etti. Oçen, da, oçen. Ona oçen u nas umnitsa, ona staratelna, ona vo vseh konkursah vezde kak bı starayetsya uçastvovat, ona vezde hoçet, kak bı u neyo svoyo jelaniye, ona aj gorit etim. Üçünci yerni ise Aqşeyh qasabasından kelgen Niyare Minazizovanıñ talebesi Amina Emirasanova elde etti. Belge yarışı aqiqiy bayramğa çevirildi ve er keske daa bir kere Ecdatlarımıznıñ diniy terbiyesi ne qadar emiyetli ve kerekli olğanını hatırlattı. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ terbiye ve içtimaiy işler boyunca prorektorı Server Celâlov bu balalar genç nesilimiz içün aqiqiy numüne olğanını bildirdi. Bugünki merasim yahşı keçti. İstidatlı ve İslam dinine bağlı bir yahşı balaçıqlarnı kördimiz. Elbette ki, olarnıñ altın nesilge bağlanmaq mümkün bu balaların. Merasimni Emanet bala icadiy taqımı ve genç istidatlarımıznıñ çıqışları yaraştırdı. Tedbirniñ soñunda Altın nesil yarışınıñ bütün iştirakçileri qıymetli bahşışlarnen taqdirlendi. Ondan da ğayrı, ğaliplerge para mukâfatı berildi. Faydalı ilim teşkilâtınıñ gimni yañğıradı ve iştirakçiler, ana-babalar, ocalar biri-birini bu ilim ve bilgi bayramınen hayırladılar. Qırımnıñ altın nesili ileride halqımıznıñ ziyalı vekilleri olacağına ümüt beslep, teşkilâtçılar, ocalar ve talebeler yañı leyhalar, ğayeler üzerinde öz faaliyetlerini devam etecekler.